Nyob zoo na tsoom kwv tij phooj ywg na, no yog peb yaj ncuab kev uas noj picnic na, yog li no peb kuj tuaj coob kawg li lawm thiab. Muaj ntau yam noj kawg nkaus na, coj peb mus saib seb peb yaj ncuab peb npaj tau dab tsi dab tsi. Lauj kaub no yog lauj kaub nqaij uas kib ua laj na, twb kib siav lawm. Lauj kaub no ntau kawg nkaus li nqaij nyuj. Lauj kaub no zoo nkaus li yog qhaub poob xwb na, no npau kuv qhaub poob no. Ob yam no ces nqaij tau ntxim qab tshaj plaws na. Nqaij qaib ci, tiv qaib os. Tshaj plaws li lauj. Cov no yog cov khwv khwv ci. Cov no yog peb cov yawg uas laus tshaj plaws ntawm peb na. Nkawd neeg tswb nkawd tuaj Wisconsin tuaj. Yog khwv khwv no ces yog tav npua ntxim qab kawg nkaus yog. Tav npua ntxim qab tshaj plaws li na. Nqaij nyuj puas yog ntawm koj na? Ci kiag kom me siav me nyoos li no seb. Ci kom me siav me nyoos. Twb tsis muaj chaw lawm, tau ib pliag kom tau chaw. Cov no twb siav yog ntxim qab kawg, ntxim qab kawg nkaus li na. No ces tau pib ntaus npas na, muaj trophy tib si na, ces yuav sib tw ntaus npas na. Cov no yog tsw qab kawg yom, ntses puas yog? Ntses yog. Peb yuav noj ntses ci thiab. Ntses, tsis yog ntses ci, yog ntses xwb. Nqaij ci tib si, ntau tsis ntau li, yuav cas noj. Tshuav cov nqaij ntau mus no tseem yuav hau thiab. Siav koj xwb. Cov no noj qhaub poob na, seb plab sawv ntxov lawm noj qhaub poob. Luag tias neeg muaj hmoo na ha. Nyob ntawm me nyuam lawm. Peb cov dib ntau kawg, peb cov de cov npias Pepsi sib yog peb de. Kuv twb muab tso tod lawm. Tseem muaj hwj cawv ntawd thiab, hwj cawv no leej twg nqa tuaj. Nqaij puas ci yog seb taub hau seb. Daj rhuv xwb lauj. Cov no yog cov txawj txawj ua noj ua haus lawm cov no na. Ub, ntxim qab kawg li hnyuv ntxwm yog. Tshaj plaws li cov hnyuv ntxwm no. Tiav lawm. Ub, cov ntses xwb no los tsw qab kawg nkaus thiab. Ntses xwb. Cov no ntawm qhov cub no yog tib co khwv khwv xwb na. Ci tas xwb ces tsau plab tsis xav noj li. Ci xwb tsw tus ntxhiab xwb ces twb tsau plab na, txaus tas li. Peb yuav tus coj los sis peb coj loj peb poj niam los sis peb ces peb coj ntau thiab, tau txaus neb na. Ces yog no dab tsi tsis muaj ua tau rau nej caw ib tuaj thiab. Ces nej tseem kom wb los tham lus ntsis nej los yeej tsis muaj dab tsi nej ho tham na. Ua no hnub no yog ib pluag mov tseem ceeb rau peb tsev Yaj Ntsuab. Peb tuaj sib txoos ua ke tuaj noj ib pluag mov txhawb dag txhawb zog thiab ib lub niaj lub xyoo ntev los kaum ob xyoos los peb tsis muaj, tab sis xyoo no yog peb thawj xyoo peb rov qab los sib sau noj ib pluag mov ua ke nyob rau Minnesota qhov no, thiab lwm lub lav los kuj tseem muaj thiab. Qhov no yog ib qho hom phiaj zoo, ib qho kev cawm seej rau peb tsev neeg, tej poj niam me nyuam, tus hlob tus yau tsis hais kwv tij neej tsa, cov phooj ywg, kom peb sib paub, peb muaj txoj kev sib txheeb ze, muaj kev sib ntsawg. Qhov no yog ib qho hom phiaj loj rau peb tsev neeg thiab cov phooj ywg tag nrho, tsis hais tuaj qhov twg tuaj los yog xeem dab tsi los puas yog haiv neeg dab tsi. Peb neeg nyob yog ib pab neeg yuav sib sau tau yog tsis muaj kev sib ntseeg, tsis muaj kev cawm seej. Koj tsis ntseeg kuv ces koj ces peb ua tau ib qho pluas noj los peb kuj ua nyuaj na. Kuv pom tias peb tsev kwv tij Yaj Ntsuab nyob Minnesota no yeej ua tau zoo, nej kuj sib ntseeg, sib haum xeeb, cov hluas los fwm cov laus, cov laus fwm cov hluas. Tej poj niam me nyuam pab tau peb cov txiv neej, pab tau peb cov coj. Qhov no yog ib qho kev kuv thuam nej na, nyob tus coj thiab tag nrho cov kwv tij laus neeg nyob rau Minnesota no na. Ua neej nyob kuv tham ib qho tshaj zog ntxiv, kuv pom tias kuv tuaj no peb cov niam tsev sib fwm, sib nav thwm, vim yog txoj kev coj, txoj kev coj vim yog tej poj niam sib txheeb ze, lawv ntshai tsam tej txiv, tej kwv tej tij, tej txiv tej tub tsis muaj txoj kev sib txoos ua ke, lawv kuj sib yog kwv npaj noj npaj haus npaj tau tsav tau yam. Ua mov noj li hnub no, yog tsis muaj cov niam tsev los npaj, txawm yuav noj los yeej tsawg, yuav tsis tau zoo, tsis txhij tsis txhua li hnub no. Kuv thov qhuas tag nrho cov niam tsev thiab na, cov niam tsev Yaj Ntsuab tuaj txhua tus kuv tsis pom leej twg nte. Thov qhuas nej sawv daws, kuv tuaj kuv pom nej sawv daws sib zog rau txoj kev khwv noj khwv haus los yog txoj kev tuaj sib txoos ua ke, peb tuaj sib ntsib yog ib qho kev zoo siab. Yog li no, thov qhuas nej, peb yuav noj pluas mov no thov kom peb txhua tus noj pluas mov no ua siab ua ntsws, noj ua kev ua zog, noj ua laj lim tswv yim, noj ua phooj ua ywg, ua txiv ua tub, noj ua niam tub txiv tub, kom peb txawj peb ntse. Noj pluas no tas kev cawm seej, kev sib ntseeg kom peb nyob sib ntse, kom peb haj yam huaj vam loj hlob tshaj qhov no. Ua tsaug. Rau qhov ntawd na, kuv quaj ib los ntxiv thiab, lub cuaj hli no tham rau peb tsev Yaj Ntsuab nyob Minnesota kuv nyob tus coj, tsis tau xa phab ntawv tuaj ces kuv ntseeg tias kuv ib pliag no kuv nrhiav tau nyob rau neb. Peb yuav muaj sib tham nyob rau nram Wisconsin nyob rau Appleton nyob rau lub tab laj hu ua Looj Ceeb no. Lub cuaj hli vas thib 4 na muaj sij hawm, rau lub Monday yog Labor Day ces peb ua hauj lwm, lub Saturday los tsis ua hauj lwm, muaj sij hawm rau nej tos tuaj thiab. Peb sib tham tas lawm los muaj tej neeg tej los tsev. Kuv ua sawv daws tsaug cov tuaj sab nraud lwm qhov tuaj na, txhob to taub hais tias yog tsev Yaj Ntsuab xwb os. Peb saum Yaj Meej, kuv tuaj peb tus no thiab, thov qhuas nej, nej yog peb tus cai loj los puas yog nej yog peb txhob ntaus, peb yog cov ceg na. Kuv ua tsaug rau nej tuaj koom peb thiab. Tsis tas li ntawd, cov kwv tij neej tsa, tsis hais xeem dab tsi, cov xeem los yog lwm haiv neeg tuaj tus quav no muaj tsib rau leej tuaj koom peb no los, ua tsaug rau nej tuaj koom peb tuaj txhawb peb thiab, nej tuaj nrog peb nyob txaj, thav peb nyuj lwm ntau peb zoo siab heev. Ua rau nej sawv daws tsaug. Peb suav peb qhov Yaj Meej tuaj tsis tau los tuaj koj, tuaj rau qhov no peb zoo siab kawg peb tseem mus koom. Yog qhov ob pluag no los sib ntaus lawm, tsis yog ua sib tw tab sis mas yog xaiv tau los sib ncaj ke lawm xwb na. Yog meej txhob xav li cas na. Hnub no kuv mus kuv tsuas tham kawg li no xwb, hais tias hnub no yog tham no tham peb los, wb yog ob tug coj tag nrho peb cov kwv tij nyob Meskas teb no. Wb tsuas ob tug coj xwb, cov tswv yim dag zog ho yuav mus tau deb, yuav sib haum xeeb nyob tau pab pawg, yog cov pej xeem thiab nej cov coj hauv lub koom no li hnub no, kuv thov qhuas nej ob tug coj. Ua tsaug. Ok, ua tas li na, phab thaj Ntxoov Zeb nws kuj tham me ntsis tas na lawm. Kuv yuav hais me ntsis na, zoo siab rau nej qhov naj muaj qhov nyob rau hauv los kom no na mog. Nej peb cov ua niam ua txiv los peb cov laus me ntsis peb kuj ho tawm rooj me ntsis tas lawm, tab sis kuj tshuav nej nyob nej kuj ua tau ib qho raug zej raug muag los yog tias caw peb cov kwv tij sawv daws, cov kwv tij neej tsa peb tsev kwv tij Yaj Ntsuab tib si tuaj tau ob lub xyoos no. Zaum no zaum hais tias zaum peb, peb rov qab pib peb qhov kev tuaj mus sib hwm, coj tej me tub me nyuam tuaj mus nyob ua pab ua pawg kom sib hwm sib ntseeg siab qhov no ua nej qhab nab npauj los yog tias neb koj tus pab thav nws ua kaum thiab, nim no neb ob tug pab thav los yog tias nej qhab nab txiv thaiv nej cov no, nej cov qhab nab nyob no nej npaj tau, qhov no yog ib qho zoo. Nej txhob tu siab tias peb cov ua tij los yog peb cov sawv daws txhua tus peb tawm tas mus lawm, yeej peb yeej mus na tab sis yog tias muaj tus kab mob ces peb mus los nyias mus nkaum nyias xwb. Dhau qhov no peb tseem rov qab los sib sau, nej yeej mus rau siab ntso los coj peb tsev Yaj Ntsuab lawm tom ntej. Qhov no yog qhov kuv xav hais tias peb yuav vam meej lawm tom ntej na mog. Nej txhob tas kev cia siab tias o lawv cov ua niam ua txiv ua cas lawv ploj tas li lawm qhov peb thiaj yuav yam, tab sis peb mus nyob deb lawm los peb lub pob ntseg mloog ntsoov tias nej coj li cas rau li cas, nej ua mus txog qhov twg, peb yeej nrog nraim nej. Peb nyob deb lub foom nyob ze, muaj dab tsi hu foom tuaj nrog peb tham tsis txoj neeb los yog pab tag ntxoov zeb los yog kuv, peb thaum nej sab laj tsis tawm lawm los hu tuaj nrog peb tham, peb yuav nrhiav tswv yim, peb yuav kho, tau peb los peb yuav los. Qhov no yog kuv qhov hauj lwm, kuv nyob puag nrad los kuv yeej cia li los kom txog thiab. Qhov no yog kuv yeej cia siab rau neb ob tug los coj peb xyoo no na mog. Es kuv hais no rau neb, tsis tas yog qhov no qhov ua tsaug rau nej qhov no muaj nej tua ib tug nyuj coj los ua rau peb tsev kwv tij noj. Qhov no yog qhov pab tag ntxoov zeb ua neb tsaug na, ua neb plaub leeg nej tsaug hais tias nej cov, nej kuj npaj tau tua ib tug nyuj loj los mus ua rau peb tag nrho peb tsev Yaj Ntsuab los yog tsoom kwv tsoom tij tsoom leej tsoom thav hnub no tuaj rau qhov no peb sawv daws noj. Qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws nej npaj tau lawm, ua kuas nej cov, nej tseem npaj tau tsawg los qhov no peb tuaj noj peb yuav tseg ntau heev rau nej. Nej tua ib tug los tseg kom tawm tus rau nej, nej cov los nej qhov no nej no los mus npaj tuaj los rau peb tau tab nrog tsoom kwv tsoom tij sawv daws noj na mog. Es qhov no qhov kuv ua nej sawv daws tsaug li ntawd xwb. Tsis tas no los peb no hais rau cov tsoom kwv tij neej tsa puav leej txhua tus hais tias peb txog caij ces peb noj na, tab sis mas peb yuav nyob mus txog ntua puag thaum lawv kaw. Yog hais tias nej no tsis muaj hauj lwm dab tsi los nrog peb nyob kom tsaus ntuj tu tsaus tuaj txog lawv kaw lub pob los peb mam mus tsev li. Yog tias ib xyoos li ntev peb nyuam qhuav tuaj nyob qhov no xwb ces sawv daws yeej mus tuaj nyob na mog, sawv daws yeej nyob txhob kub siab tias peb yuav mus tsev peb yuav nrog nej sawv daws nyob, peb yuav nyob kom tsaus ntuj. Thiaj li no peb txhua leej txhua tus tuaj qhov no kuv muaj hauj lwm noj tas, ho tias yuav mus tsev los tsis ua cas, tus ho hais tias tsis muaj los nrog peb nyob kom tsaus ntuj. Qhov no qhov yog kuv los hais los rau peb cov kwv tij neej tsa sawv daws kom tuaj luaj peb Yaj Ntsuab lub peb lub xeem los es muaj dab tsi pab tag ntxoov zeb tham tas kuv tsuas qhia peb los no thiab ua nkawd tsaug xwb, tus muab tsis pab tag nws pov koj ho tham peb. Ok, no ces ua tsaug na. Qhov no no ces kuv los sis kuv ua pab tag no kuv kwv tij Yaj Ntsuab tus yim no los yog tus VP na. Ces Tswv Moo no ces yog wb tus advisor thiab tab sis tij Tswv Yeej kuj ho tsis khoom thiab na yom, ces hnub no nws tuaj tsis tau no ces tsis ua li cas peb sawv daws los coj nyob rau lub term tam sim no na. Yam ces ntawm no no ces ua tsaug na. Ntawm no ces qhov wb sawv cev hauv kuv tsev kwv tij Yaj Ntsuab los yog tag nrho peb tsev kwv tij Yaj Ntsuab na, ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no nej tseem qee lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj koom kuv tsev kwv tij Yaj Ncuab, tuaj txhawb kuv tsev kwv tij Yaj Ncuab, ces qhov no yog ib qho kev tseem ceeb tshaj plaws lawm, rau qhov hnub no yeej paub tias nyias yeej npiv ntxim nyias thiab, tiam sis mas nej ho qee lub sij hawm no tuaj koom ces kuv tsev kwv tij Yaj Ncuab zoo siab thiab xaiv tos nej sawv daws txhua leej txhua tus na, es ua pluas mov no peb noj noj kom sib hlub na, es rau lwm yav tom ntej kom peb tseem haj yam sib ncaws tshaj qhov no ntxiv na mog. Kuv lus ces kuv tsuas hais li no xwb, ua tsaug nej sawv daws txhua leej txhua tus, tus tuaj deb tuaj ze los yog tus nyob hauv zos no los xij na, es nej sawv daws tuaj no ces yog ib qho kev zoo siab tshaj plaws na, es ua tsaug na. Ces qhov no ces ntxiv los thiab, Li no na, ua tsaug rau kuv tsev kwv tij uas yog tias tsev kwv tij Yaj Ncuab thiab uas tuaj nram Wisconsin na, nkawd tseem donate ib tug npua ci tuaj rau peb tsev kwv tij Yaj Ncuab nyob rau pem Minnesota pem no thiab na. Es ua tsev kwv tij nyob nram Wisconsin nej tsaug sawv daws na. Tus tuaj tau los tuaj, tus tuaj tsis tau los tsis ua cas, tej zaum tseem khuam hauj lwm thiab ces qhov no no ces ua li ua nej sawv daws tsaug es qhov no xwb ces koj xav li cas es tseem tsis txhua leej twg, tsis txhua leej los txhob xav li cas na. Es ua tsaug tsev kwv tij nyob nram Wisconsin na. Es ua tsaug. Ces ok, ces kuv muab ib lub sij hawm me ntsis rau kuv tus txiv ntxawm na.